Hey, hayi uSeason 8 sana uza nendaba esingazaziyo. Na utata uMusamseleko ke bethunani ebethethelela uwife number 5 xa ebedibene noMakhumalo emxela ngomcimbi waphetha eveza into ebesingayazi eyenzeka phakathi kwakhe ke noMakhumalo, phofu ekwanako ukubeka uMacele ityala ngokuba uMakhumalo engenabantwana ngoku. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Na utata uMusamseleko ke ebexela uMakhumalo uba uza kwenza umsebenzi wobulela uba ke esekhona esaphila ebegulile, and then wathi uzawusele esazisa ke ngoku nowife number 5 kubantu bakwaDuma. So uMakhumalo ke yena wathi suyenza loo nto leyo ngoba kaloku kukho amakhosikazi akho eningekabi right ngento kawife number 5, so enza umsebenzi lo wenzayo and then uwife number 5 uzama uphinde umazise mva. So utata uMusamseleko uthi akazukwazi loo nto leyo because kaloku khe waphinda walinda angaphele esithi lose out ngoba nasekuqaleni kuMakhumalo kwafuneka uba yena ahloniphe abantu baphele noMakhumalo njengoba ngoku sekunzima babe nabantwana because ekuqaleni ngoku besandodibana babengakwazi uba banganabantwana ngoba bebeyifihla into yabo, and then uba uMakhumalo kokwenzekile bakhulelwe yayizawuba yingxaki loo nto leyo. uMakhumalo naye wachaza ke uba uthi utata uMusamseleko makenze ngolu hlobo benze ngalo kuye kuba befuna ukwenza uMacele uba abe comfortable, uyabona, abangxama ngento yakhe. Whereas kwelinye icala utata uMusamseleko uthi babethakala ngoba zange bakwazi uba bangaba nabantwana ngelaa xesha ngoba kaloku babesamfihla uMakhumalo, otherwise mhlawumbi ngebe nabo abantwana. So ke uyabona uba kukhona ukublema uMacele because ke nguMacele lo wayefihlelwa le nto yakhe noMakhumalo, nguMacele lo wengazuva kakuhle mhlawumbi uMakhumalo kuvakala uba ukhulelwe. Uthi ke utata uMusamseleko koko kwenza loo nto leyo yolinda abantu uba mabade bebe rayithi, waphele ngoku kuba late uba babe nabantwana ngoku bayasokola ke ngoku noMakhumalo. So uthi akafuni ke ukuba iphinde yenzeke loo nto leyo phakathi kwakhe nowife number 5 abe edileya izinto and then konakale ngoba uthi kwawuphele ke ngoku uwife number 5 eba njengefurniture naye angabi na value. Ndaqomba usaphinda uyayithetha le nto yefurniture utata uMusamseleko because kaloku siyazi uba last season wathi uba uMacele uyaqhubekeka engamxhasi ezintweni, uzamyeka nje afane nefurniture angamhoyi abe afane nje nongathi uyifurniture. So uyaphinda ngoku uthi uMakhwela uba uye wadile izinto zahamba kakuhle ngaye, naye ngoku akuzubakho sizathu soba abe kanti ukhona, uzawufana nje nefurniture angabi na value. So usayiphinda ke laa nto yefurniture wafane waxolisa nje kuMacele, but ke uMacele shem siyambona uba uzinyusile iikawusi zakhe, shem uyamxhasa. So hayi usukile yena ngoku kuloo category yabantu abazifurniture okanye abazifurniture. Anyways, khanike nitsho ke nakuba nicinga ntoni ngandithetha ngutata uMusamseleko yoba ngebe nabantwana ngoku noMakhumalo babe bangafunekanga befihlela uMacele, behlonipha uMacele. Mamgobhozi uyanibona kwividiyo elandelayo. Bye.